Kardom, jirpo lapen jirpi. Pini labangso video along ilitum kachethan ponji labangke non kevangji la ningkan phokep kechok, Golden Jubilee mate Sheltalin ningkan kechok katalon ponji along itum committee member lapen rat kachari a-leader atum kopipi asaisi kedeng ponma laso katalon along, lahai aputhak lapen non laso ketalon ponji along kosonsi kepalangme pon senjima lapen ansose nong kapachethang klongjima, lahai aputhak abang non ilitum chethan pon lonang. Aphrangsi kadokave Karbi arat atum aphan an sitame la Sheltalin ningkan kechok Karbi Youth Festival lapen la ningkan kimi nangkele 2024 ahirjume nangpilo. Kardom. Lasi jirpo lapen jirpi, ilitum kadokave sitame chinilo, pining an aningkan abangke ilitum Karbi Youth Festival sitame ningkan phokep nangkechok angdenglo pu abangke. Lasi la pining ningkan phokep an nangkechok ahut an abangke ilitum kadokave sitame ketalon pon abang pathe pon lapen palangme pon vekji aphan abangke ilitum kadokave sitame ninghang. Lapuson thotsi la committee member atum lapen la Karbi khei, rat chari a-leader atum pusitame ansose kepathe pon lapen kepalangme ponji la Sheltalin ningkan kechok katalon ponji aphan ke alanglitum ta kamatha pon dolo. Kechengsi lo la Karbi Youth Festival katalon ponji abang arni ni nerkep an thik ponlo. Lapen aphrang ke ni pho ni pho ansi ilitum talon ponchot. Lasi pining aningkan abangke ajak dinglen pen ilitum talon pon longpo. Lapen eson alam abangke ilitum kadokave sitame chinilo, la hodai ke, Karbi Youth Festival abangke, February 15 to 19 abangsi hodai ta, biver. Puvoiphit sitame pining abangke, February abangke bilongledetlo. Athe itum MP election, nangdokok apot. Lasi laso aphrang abangsi, vanthudetlo. Labangke, January 12 pen January 19 an abangsi la, Sheltalin aningkan kechok katalon pon abang pado ponpo pining abangke. Lapen adunthu eson kethedung asai kedeng pon labangke ilitum India President Droupadi Murmu alangliphan kechopha ponji lapen alangliphan, la Karbi Youth Festival kapangpu ponji lapen alangliphan Chief Guest, kachopha ponji labangke ilitum aphrang phrang lapen pangbar pusitame ilitum along India President nangkachetongdun puke avepinlang. Lasi non abangke kechengsi mate first time lo. Lasi laso step abangke mate laso asai kedeng pon abangke, mesen loma pusi, matha ponlo. Lapen la pining kethedung katalon pon along la Karbi Cultural Society atum isi kedeng pon kethedung labangke la Karbi traditional sports labang ilitum mane ansose aphrang paphrang dunji aphan la Guinness World Record along an kepadodunji pu la 30,000 amuluk mate suri thomkep an amuluk la kengdongdang kedam, kachepate labangke ilitum Karbi methang akhei atumsi kachepate padoponpo. Laso kachepate abangke ilitum Karbi methang akhei atum, traditional sports angsong an kepaledunji aphan isi kemathapon kedolo. Lasi lata nelihin pen pusitame, mesen asaisi kedengponlo pusi mathaponlo. Puthot abangke, kan abarin kepadoponji la, suri pho amuluk chingrum pensi kekan abarim kepadoponji lata isi kethedung asai si kedengponlo. To, lahai keklem kedam pon abangke mesenlo pulo. Seta alanglitum keklem kedam pon ta kele damde sitame do-olang. Lasi non abangke kopi pisi keklem pon kele damde ma hala abang le chethan pon thulonang. Lasi kechengsi abangke tovar alam le chethan pon thulonang. Athe la abangke alanglitum keklem pon ta chokche. Athe la alanglitum la ali kaselam mate tovar kaselam aphan alanglitum ko-an an a-crore ne budget kaselam, la festival nanglele aphrang la tovar kaselam aphan. Exact amount abangke neli nangthanthelo. Puvoiphit sitame alanglitum ko-an an a-crore atangka kepadam pen ke alanglitum ali dam mate tovar sitame selam pame nangji apotlo. Non ke langnon, maximum atovar ke kaheno-et si ke-onglo. Bonsita lahai atovar ke pachuneng alom hetsi kaselam lang. Lasi lahai abangke ilitum public mate rat aso atum atangka si nangkonpo. Lapen ale kelong-i abangke lake la contract keklem atum lapen contract keklem atum along mama mama kachelangdun halatum si la ale abangke longponpo. Kachethanji abang ta kaprek kaprek sitame do-olang, kele damde sita puvoiphit sitame pini abangke la-an le chethan pon chalonang. Lasi jirpo lapen jirpi, ilitum kadokave sitame labangso ketalon along ning arong klang pen kacherap kacheto lapen dun rapet, klem rapet pen le labangso ketalon abang pado ponlonang. Anke la itum Karbi akhei ajutang, Karbi alam lapen Karbi atomo lahaihui abang ansose kapachethang klongji aphan ilitum bor-i ponlonang. Lapen la non committee member lapen la rat kacheri a-leader atum kedeng pon asai abang itum akhei aphan kemesen ma, mate ale kedo ma, kave ma, laso aputhak nanglitum matha pen comment along nangpachini-ik tha. Athe rat henlo kachari ajakong. Kardom.